kan leh te ko lai i Khrihfa ṭha sining law Pathian nih rumnak thluachuah a kan pe hnga maw ka pe hnga maw? Ṭha tein Pathian ṭihzah bu tein nung ning law ka rum lai maw? Rum zong na rum kho men ko. I rumnak timi hi a tahnak pe dan a har ngai i kannih Laimi hi ngeihmi a tlawm ngai nain rum thinlung a pu kho ngaimi kan si. I rum timi hi a tahnak zong hi a har ngai. I sihmanhsehlaw kan Bible ca le Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak kan zoh tikah hin kannih cu Pathian a ngeimi kan si. Kan Pathian hi a rummi a si. Zeizong vialte a ngeimi a si. Kan herhmi zatin a kan petu Pathian a si. Kan herh ning vialte kan hmuh i kan herhmi vialte kan herh ning tein hman awk a kan petu kan Pathian a si. Cucu kan Pathian rumnak a si. Sihmanhsehlaw minung nih rumnak kan timi cu ti cawk lo ngeih le inn ṭha le lo ṭha le phaisa rel cawk lo ngeih zong kha rum zong kan ti men ko lai. Bible nih rum a rak timi hi culei cu a rak si rua lo tiah keimah nih cun ka hmuh i nifatin kan ei awk khim kan hmuh, kan herhmi vialte kan hmuh i cun a herh caan ah a herh ning tein Bawipa nih khua a kan khanpiak hi kan Pathian nih a kan senhmi rumnak a si ko ti hi chim ka duh i a biapi bik cu kan Pathian ah hnangam tein kan sining zat tein le kan ngeihmi zat te kan i lungsi hi ni zumtu i kan rumnak ngan bik cu si tiah khan kei cu ka ruah i sa cung te tin ka ruah ve hnga. Biahalnak kha ve cun rum ka ti tikah khan chaw le va rum kha tu cun ka hin chim duhmi si i sipuai tluan bantuk le khi chaw le va karh khi Pathian ṭihzah buten nun he Khrihfa ṭha si he ai pehtlai maw? Thinlung lei rum hnangam rum si loin material in nihin ah thilri rum le ngeih kan ti lengmang mi biafang kha biahalnak a si siah cun atu nih biahal ning in Khrihfa si ning law Khrihfa ṭha si ning law ka rum lai maw ti biahalnak cu zeidah ka lung ah chuak tiah cun Jesuh le Satan ramcar i an i tukforh lio Jesuh cu Satan nih ka hmai hin kun law ka bia law vawlei sunparnak le rumnak zeizong vialte kan pek lai a timi kha ka lung ah chuak i nihin ah Khrihfa si law na rum lai tiah kan ti hna siah cun cucu Satan cawnpiaknak bak a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Hi cucu a dotkhatnak a si. Khrihfa ka si zong hi ka rum rum duh ah cun rum duh zongah rum na duh ahcun Khrihfa na si awk si ti zong in zeitik hmanh ah Khrihfa lut ding ah hin ngandamnak le vawlei hlawhtlinnak hin bia kan kamh sual hna siah cun Satan method bak kha kan zulh ṭhing ti kha kan zulh ṭhan ti kha kan philh lo ding ah ka duh ngaingai. Cucaah cun Khrihfa ṭha kan hung si zong ah hin ka rum lai Khrihfa a simi nih zummi nih a ka zulmi nih an rum lai timi hi Jesuh nih zeitik hmanh ah a chim balmi um lo caah Khrihfa kan si ah kan rum lai timi hi cu cawnpiaknak hmaan lo nihin i evangelist tampi nih an chimmi na zumh ngam ahcun zumh ngamnak na ngeih ahcun na dam lai na rum lai na hlawhtling lai an timi hi Satan nih Jesuh a rak hlennak i a hmanmi method ni biuha kal ning a si ti kha pakhatnak a van chim ka duhmi si. Amah balte a pahnihnak ah a nungmi Pathian a rianmi kan si caah nangmah san thluachuah na hmuh ning tawkin thluachuah hmuh caan a phak rih lo hmanh ah a rian a ṭuan bakmi zumh awk tlak te na ummi na si ahcun na techin na fapar ah hin Bawipa nih hmaiṭhatnak hlawhtlinnak cu mi hi a run pe hrimhrim ti tu hi cu al awk ṭha lomi a si. Nan cu zong cu kan te kan fa hna thluachuah run mu hna seh tiah a rian kha zumh awk tlak tein kan ṭuan awk kha fawn lo. Zumh awk tlakmi Pathian a rianmi kan si caah khan zumh awk tlak tein kan um ding tu kha si i zumh awk tlak tein a rian nan ṭuan a si siah cun kanmah chan ah hawi tonghmi kan tongh lo hmanh ah kan te kan fa hin a zeiti maw tel khin Pathian nih mi hna hi ka pa rian ka pa hi Pathian rian ṭuantu si ti chim awk ngei ve hna seh ti phunphai tal khan cun hrimhrim ti kha a tawinak in van chim ka duhmi si. Cun vawleicung tuanbia tawi tein kan hei hmuhmi kan zoh si ahcun nin kan hei phak khawh tawk Israel mi hna chan in nihin ni tiang ah hin vawlei pumpuluk a tlang ram le miphun nih Pathian a theimi lawng te an si peng. A tlangpi in nihin ni tiang i vawlei a tlangtlatu hi Pathian a theimi peng lengmang nih hin ram hi vawleipi hi an kilven an tlang rel. Cucaah cun Pathian zumh le Pathian biak hi cu thluachuah um hrimhrim sihmanhsehlaw Khrihfa ka lut lai ka rum lai maw ti cun rum hlah, harnak tu na tong lai ti hi kei nih cun ka leh hna ding ka si hnga. Jesuh zulh le Jesuh zulh hi Jesuh zumh hi pangpar ai phahmi lam khi si loin na rawl a ṭam lai, na ti a hal lai ti tu khan ka ti hnga. Sinain ti hal ngamhnak le rawl ṭam ngamhnak he Jesuh a zulh a si siah cun Jesuh tu nih kha vialte thluachuah le hlawhtlinnak tu teirul chamnak he lam a hruai te ding khi si hnga ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucu cu vial cu vun si phot chim ding tampi khi ka vung ngei na ka thinlung ah khan ka vial ka.